Kachinghon Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen Dima Hasao kedo Karbi lapen kaprek inglong arat atum aphan nanglitum aphan kardom pilo. Pini alam sodak lapen urgent apotsi neli nanglitum aphan nangpachini nangkoklo. Roelson Teron pu majong, Ronghang pu majong, ha Nilip anatthu Golaghat a-border kedai alangliphan kapithi pen arnisi Langlokso along Sarthe Ingti arong Joysing Ingti aphan ajo alangli paikhana kedam ahut banghini amonit atum amahang chiphunghet chiphunghetsi alangliphan un-an choklo, thenglo, lapen hala apinso amar achili ta rotpetlo. Alangli non khima rengma si kedo. Lapen ke atum idik het inut ariso matric pass det pen ajo alangli celebration pen kedamthu ahut ha West Karbi Anglong anatthu ta alangliphan ta komatne atum pithilotlo. Lapen tove het ta ako Langlokso along ajo damsi komatne atum aphan ako paphere damlo, ther damlo. Laheihui non nangcheplang bomlo. Lake nanglitum chininon. Lake Assam government atumsi, secret agent atumsi, lapen RSS atum, lapen Bongo Sena atum, latum chelangpetsi lake keklemlo. La non election ahut tribal atum aphan paphere ra vote papipidun longledet nang pu aphansi alanglitum keklemlo. Lake Bongali Bihari aphan kachepehaiji aphan loksi la klemlo. Lapen nanglitum chininon, lake Assam government a-agent atum lapen RSS Bongo Sena atumsi klemlo. La apotsi nanglitum non keklem nangji ke kadokave ta phere nangne, kaphere abang phere nangne. Ilitum ke elongri lapen ekhei kacheraiji aphan ilitum ronsi kachedam. Ilitum democratic aronsi kachedam. Chepithi chepejangje, chechok chetheng chepin pen aronsi kachedam. Vote kipi nangji mo 26 arni. Laso aphan chesik ra nanglitum arong arong ta keton lapen kelangchar akam klemnon, ajo sita tondet nangji, lason akahingno amonit atum aphan kapevang longledetji, lapen ajo ton ra riso, risomar atum, kangtang muchot atum arong arong cheton-et nangji, langchar-et nangji. Komatne prekjek amonit kevang pulo tangte arjudundet nangji, kopilo nang komat asorlo pu mesen pen ingsamjin pensi arjudun nangji. Kachebohong pen kali seta, seta ajo abang eton nangji. Lapen jongsi halatum nangketheng nangkangvei pulote lake a-law aron along do, self defense pu aron along do, IPC along ta do, ketok do la. Lapusi nanglitum bang le nang-ingvei lote lake ingveidun tame, bang le nangchok lote chokdun tame. Seta nanglitum nepcheksi police along thondamdet nangji. Police along kethondam ahut kagos hini pon nangji, isi abang ke police aphan address ra laso la kethondamji amonit aphan amen tokdun peme ra hadak thondamdet nangji, lapen ke hala a-copy along abang police atum sohi nangpachipidun nangji. Laso alam nanglitum klem peme nangji. La serious alam la, kachepenang alam kali. Ilitum Karbi atum chepenang varet titi. Chepenang nangne, lam ke ilitum ahok alamsi sidha kengset pensi ningje nangji. Apor kapedamdedetji aphan. Laso kachepenang varet titi ke apor thang avedam varet titi. Lahelo nanglitum aphan choningri, arong arong nanglitum ton nangji, ajo ajo. Pen anerlo ta kopi amonit si kevang ma nanglitum langchardun-et nangji. Lapen amen tokdun-et nangji. Police ason vangji mene. Netum kachini ke BJP atum, Congress atum ke police achoi pangchoipo, la party worker atum, gunda atum aphansi toi varet titi, police achoi pangchoipo titi. Lapusi police aling kali, nanglitum police atum aphansi ta arjudundet nangji. Koson ma, police atum pulote achu kachingthip pine ta prek yegi. Lason ma pima nanglitum langdun nangji. Achu dingham pulote lake police ke kalilo ke theklonglo lake. Police pulote achu ta thihegi. La apotsi nanglitum seta la ahok alamlo lata. Hala kabojat atum ta chini apot jo, gunda atum ta, alanglitum ta police achu ason chingthip pen vangji mene. Lata nanglitum langdun nangpo. Lasi arong arong nanglitum chelang rep tu, cherai rep tu pusi nangchoningrisi la pini nanglitum aphan lapa thihek pen nangthan-iklo. Kardom.